Sam number 119na. Sam number 119na. Bible châng khat vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Sam number 119na, châng 57 a kipat a hin 72 tiang hi vak sim khawm le hin uh ka nuam a. A pêk ah chun 806na leh 807na nuai ding ahi. Sam number 119, châng 57 a kipat in 72 tiang sim ding kisa i tin, a kidawngtu in sim i tin uh, keima'n 57 hung sim ka tin, nang un 58 hung sim unlang, tichun 72na hi sim khawm dingin kisa la hin phan a, hung sim ing ka. Lalpa chu ka chanvo ahi, la thute zui dingin ka kitiam tai. Ka thinlung zosia'n a hepina ka don hi, la thutiam dungzui in ei ngainat tai. La lampite ka ngaitua phat leh la thu hetsak lam in kal ka suan hi. La thutiamte zawm dingin ka kimawk in, ka khawngai puai. Migilote khauhual chun ei jêm tom maleh, la dan chu ka hemil diak puai. La vaihawmnate a dik ziakin, zan kha lai inle kipâk thu gen in thawsuk ing ka. Nangma kicha mite leh la thununna thu zawm taphot â ding ah gualpha ka hi. Aw Lalpa, lei lung hi la ngilneina'n a dim in, la thugualte chu ei hil ta'n. Aw Lalpa, la thu dungzui in la suak hi la bawl pha tai. Vaihawmna pha leh hetthiamna ei hil in, la thupiakte chu ka gingcha ngal a. Hi genthei ah ka um ma khan ka la vâk mang sek a, tu'hin vang la thu ka zawm tai. Nang vang la pha hen, thilpha hen la bawl hi, la thugualte chu ei hil ta'n. Mi kiletsakte chun ka chung ah zuau thu a phuak kawm un, ken vang ka thinlung zosia hin la thununna thute chu ka vop zing hi. Amau chun hetthiamna himhim a nei pua a, kei vang la dan ah hin ka kipâk hi. 71, 12, 72 vak sim khawm zing ti ve. La thuguatte chu ka zil theina dingin, hi genthei ah ka um hi kei â dingin a phai. Sana leh dangka sâng tam tak sâng in, la kam ah dan pawtte hi kei â dingin a phazawi. Pauchapna nei ka, pauchap tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um tâk nung un, lei hepi ma ma ziang a la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonate haw zosia chiasa tuni maban ka thi chan ua dingin le lei ngaidam a, kumtuang hinna, kumtuang malsawmna, kumtuang hukdamna lei piakte ka hi ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Hepa, zia bep chu hilo in khawvel ah ka hin theina ding ua poimawte haw zosia, mu theiate, mu theiloate kiningting tak mai in lei pia. Tuni ka hinnateu haw, khawvâk phate haw lei mat zawpi a, zan hun nangma biakkhawmna program ka siamteu haw le lei matpi ta a, vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Hepa, tu'hin la thu simkhawm ding leh zil ding, genkhawm dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma doidan, nangma'n la mite'n he leu la tite bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw chun la thu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi a, ka poimaw dan dungzui chiat ua la thu in nangma'n ei holimpi intin, nangma kithuapina, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni tâk ah i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, bang ding ah gamthip gamkeu hi um a hem ti hi i thupi ding uh ahi. Zia ding ah chun, Dan lekhabu Deuteronomy bung 8na, châng 2 a kipat châng 4 tiang hi Bible châng têl ding un ka hung têl a, pêk 242 na nuai ahi. Pêk 242 na nuai ah, Deuteronomy, Dan lekhabu bung 8, châng 2 a kipat a châng 4 tiang. Dan lekhabu bung 8na, châng 2 a kipat a châng 4. pêk 242na nuai. Vak sim khawm i tiu, châng 2 kipat a châng 4 tiang, bung 8na châng 2 kipat châng 4 sim tiu le. A thupiakte zawm ding la hiu em, zawm lo ding ti leh, la lungthim uh hetna ding ah patepna la tuak uh leh, la kingaitawm theina ding ua gamthip ah kum 40 hial a hun pui dan zosia kha he zing tau in. Mihing hi an bep in a hing thei pua'n, Lalpa kam ah thupawtte taphot in a hing zaw hi, ti la hun hetchian theina ding un. Haksatna a hun thoksak a, la gilkial uh a phal a, la pu leh pateu leh nangmau in la het ngailo uh manna in a hun vâkva la hiu kha. Zia kum 40 sung ah hin la puansil leh chêmteu a chul diak pua'n, la kengteu le a vung diak puai. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un malei sawmpiak ta inla. Israelte khangthu ma hi kit a i sut to ding hi. Pathian in Israel chate Aigupta gam ah kipat a puidaw dan i gen a, a puidawna ziakte haw i gen a, Tuipi San a kânnateu haw, ahiloleh Jordan lui a kân danteu haw le i gen a. Tuni tâk ah hin gamthip gamkeu ah kum 40 a pui a. Zia gamthip gamkeu kiti hi bang ding ah um a hem? Bang ding ah gamthip gamkeu kiti hi um a hem ti hi i zil ding poimaw ma ma zing a um a. Zia chu tuni tâk in tamlo chan vak zil khawm le hin ut um i sa. Aigupta gam ah suak leh sal ah kinepna le neilo, nopsakna le neilo, kipâkna tak tak le neilo a um lai uh khan, Pathian in belam thisan, belam that unlang, kot chung tawh kot biang tawh gel in tât un, a ti. Zia tât ziak uh khan natpi i ti diam ahiloleh sumangthai vansawlchâk khan amau in chu chawkkân in, chapa piang masapen leh ganhingte thilo in a um u. Zia kitâtlote haw zosia chu tha um ah kap leh mau ah a um lai ua chun amau chu suakcha in, Pathian lungnatna pat suakcha in Aigupta pat in a hung pawt ui ti kha i he a. I hetsau ahi, i zilsau ahi. Zia gual ah chun Aigupta ah khawvel etsakna ahi, Pharaoh, Setan etsakna ahi ti i gen u. Zia kot chung leh kot biangte gel ah thisan kitât chu Jesu Khrista thisan ahi. Jesu Khrista thisan a tatte, Pathian lungnatna tuak talo ding ah tatte i hi tâk ziak un, i lung a dam a, vangam tung dingte hi ziakin lungmuan um ahi. Ahinla, Tuipi Sante haw a hung kân zo a, Jordan luite haw a hung kân zo a, bang in a ngâk em? Gamthip gamkeu in a ngâk ahi. Zia mun ah chun bang a um em? Ainuvette haw leh gul gu neite bep um hi ti kha i gen uh ahi kha. Khristian piangthak cha hita, vangam kai thei i hi tâk nung ah chun le, khawvel hinkhua i mat tona ah hin haksatnate haw, thepnate haw, mit a ka mu leh bil a ka hette hin thepna ei pui sek ti kha tampi tak mai i tuak ding a um a. Khristian piangthak chate haw kipawlkhawmna ziang ah chun le, mihing i hi nâk lai ziak ah chun pakhat i et dan a sawi thei a, pakhat i et dan a hoi deu thei a. Zia gual khawvel ah chun i umna lai a, bang a ti zia gualte chu Pathian in ei tuaksakna lai ahi em? Ti le hinle ti thei ding ahi, tuni tâk i thupi ding hi. Bang ding ah gamthip gamkeu chu um ahi a? Bang ding ah pianthak zaw nung ah chu zia gual haksatna, gentheina, mite muda theina, Pathian doilo gual bawl theinate chu umna lai lai ahi em? Ti le hinle ti thei ding ahi. Châng nina i zilnau chun pakhatna dingin, la lungthim uh a hetna ding ah patepna la tuak uh leh la kingaitawm theina ding un, a ti chu. Pathian in i lungthim, i lungthim ngaituanateu a hetchian ah, Pathian âng ah i kingaitawm theina ding un zia gamthip gamkeu chu a umsak ahi. Tunin genthei haksatna umte haw chu Pathian âng ah bang gual lungthim pu ka hi em ti la kihetchian theina ding leh, aw, Pathian âng ah la kingainiam theina ding, i kingainiam theina ding un ziate chu a um zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mi khenkhat chu hung piangthak ua ahileh, aw Lalpa, tu'hin chu bangkim ka bawl thei tai, bangkim hi thei ta'ng ka, ti ama Pathian taisan ah, ama ngen a kha banglo cheng bawl zing thei ding hileh kilawm in ngaituana a neisak ua. Khristian khat ka hi leh kei le piangthak ta khat ka hi ta, kochuam ah um hileng le kei ti dan dan, kei bawl dan dan chun bawl leng le a dik ah chu lam ti a chi zing nopnate haw kha le um thei khawvel hi nalai ahi. Ziate chu um lo tak leh gam thip gam keu i tung sek ahi. Eima ti dan ah a chia lo ah, i lungthim nat ma ma na, i puak nat ma ma thil khenkhat a um tak leh, Israelte gam thip gam keu a zot gual ah chu tung la hi, tung ka hi, ti kihet ding ahi. Zia tak chuleh Pathian in a doi chu bang a hem? La lungthim ngaituana kha a hung patep a, Pathian âng ah kingainiam kha aman a doi pen ahi ti i Bible simnau chun a kizik a, a kichian ma ma zing ahi. Amau piangthak ua leh bangcheng bawl thei ziang ding kingaituate haw chu Pathian in bang gual a genpiak diam, bangtin a ngai diam? Ngaitua leu chin, mihingte ngaituana tawh Pathian ngaituana kibang lo ahi. Mihingte ngaituana chu bang gual ahi diam? Pathian a kingalopi ah, theitawp sua ah Pathian nasep ding ti hi chu mihingte kingaituana a tângpi'n a la um kha sek ahi. Pathian a kinga sese lo ah, mihingte hâtna theitawp ah, theitawp sua Pathian nasep mai ding ti kha mihingte i ngaituana a um sek ahi. Mihingte kipiak zawna, mihingte ngaituana haw hi chu Pathian panglo chun bangma hi puai, bangma hi thei puai. Zia malak ah chun, sep thupi malak ah chun lau um zaw ahi ti i hetmil lo dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Pathian nasep i ti chu eima lam ah theitawp sua pang ding ti chun, Pathian in ei mangcha ah, eima ei mangcha a sep nopte a hung sep bukim ding kha Pathian nasep hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian nasep, ngaitua veng veng tiam u. Pathian nasep i ti va, Pathian nasep ding chu en Pathian panglo ah i sep guat tak leh Pathian nasep hung hi theilo sek ahi chu. Pathian nasep ding, Pathian in a na a sep theina ding tina hi nalai chu, zia ding ah chu eima kha kisak zaw ah um ngai ahi dan i Bible châng simnau leh tu i Bible ei gennau chun ei gen chian ma ma zing ahi. A chuti lo ahi chun dik theilo ding ahi. Chuleh a panina ding a vak gen chu, ka vak gen nuam chu a thu i mat theina ding un, Pathian thu i mat theina ding un, zia gam thip gam keu hi Pathian in a umsak ahi. Thumat i ti chu bang ahi diam? Thumat i ti tak leh Pathian i hetchian ziak ua a thu i mat uh hi ahi. Pathian i hetchian ziak ua a thu, ama kua hi em, bang gual hi thei a hem, bang bawl thei a hem ti i hetchianna poimaw ma ma zing ahi. Pathian thute haw khenkhatte ngaidan ah chun Pathian thumat kiti chu Pathian thute het ah zia kha zui mai ding, zia kha chiapi mai ding ti kha, ama ngaidan, ama doidan kha chiapi mai ding ti kha ahi sek a, zia kha le hi diak sam lo ahi. Pathian thumat i ti chu a thu i hetchian ziak ah i va zui, i va mat ahi pua. Pathian ahi ziak ah, ma, bangkim chung ah thunei, bangkim bawl theipa ahi ziak ah, eima'n hetchian kilen le, eima'n nuam bêk kilen le, ma, eima'n hisa bêk lo len le, Pathian thu ahi nâk leh ti a vak zuina pen kha Pathian thumat hi ahi. Khatvei a vêl in hung gen ing ka. Pathian thumat i ti chu a thu i hetchian ziak ah va zui ziang bep kha hilo in, Pathian thu pen kha eima lam ah khan hetchian bêk lo in, kichian bêk sel lo in um leh le Pathian thu ahi ziak ah kha i zui pen, i mat pen kha Pathian thu ahi. Sadrak, Mesak leh Abednegote chun a chanchin vak gen kit le hin, zia thu ah chun lengpa, ka hung dawnhu a ngai puai. Ka Pathian uh chun zia meipi lak ah chun ei hukdam thei ahi, ei hukdam lo ding hile le, zia milim âng ah chun kun pua'ng ka, a ti kha ma. Ei hukdam hukdam thei ahi ti ka heu. Ei hukdam lo ding hile le, zia milim a ka chun kun pua'ng kau, Pathian thu hechian lo ti mai ti maw. Hukdam ding a hem, hukdam lo ding a hem, Pathian in zia chu thilphal piak ding hita le Pathian lopina, a phal lo ta ka a hinsak le le Pathian lopina, ti a zuina pa kha Pathian thumatna ahi, ti chu ka gen dawn nuam chu, ka va gen thiam pua, ka gen dawn nuam pen zia chu ahi. Kichiak lo, ahiloleh Pathian thu ahi chu he, hile eima lamkai kichiak lo ziak ah zui lo pen kha Pathian thu zui lo kihi zaw ahi ti ka gen chian nop ziak ah chu ka vak gen ahi. Hechian kilen le Pathian thu kha chu zui mai ding. Eima lam ah khan bang hem tiang in kichian lo le le Pathian thu ahileh zui ding ti chu ka doi pen ahi ziak ka vak gen ahi. Gamthip gam keu ah Israel chate haw a chia lai u khan a hetthiam lo tam ma ma ding ahi. Ahinla, ziate haw kha Pathian puinate haw kha a zui zel, a zui zel a, kum 40 hial te kha pui zaw a, Kanaan gam a tun ua khan chu aw, thil tampi tak hechian ding ahiu. Aw, zia lai ah ka hetthiam lo kha, aw, zia lai Pathian ei puina ka la hetthiam lote kha, zia hi ahi maw, zia chu ahi maw ti kha a hetthiam ding uh tam ma ma ding ahi. Zia gual ah chun tuni'n i Khristian hinkhua matna ah i hetthiam lo tampi um mai thei. Hile Pathian thu ahi nak leh i zui ding uh kha ei u lam ah i mawpuaknau ahi. Zia chun Pathian lopina hung kilang sem sem ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian hinkhua i gen tak leh Pathian thu, thupiakte leh kochuamte thupukna chu i hetthiam uh a ngai a. Mihing i hi ziak ah chun Pathian thupiakte haw leh kochuamte thupukna siam haw chuleh i hetthiam lo tampi um thei ahi. Hilele, Pathian thu ahiloleh kochuamte thutiam, thupukna ahileh i zui mai kha ei â ding ah vangphatna hi'ntin, zia zui tak chuleh hethiam lo leng le bangchan hem zaw tak leh Pathian in ei hetthiamsak in, kochuamte â ding leh eima â ding ah malsawmna tak tak mai um ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian thu ahi nak chun zui mai ding ti chu Pathian thumatna ahi. Thumatna dik tak kiti chu bang hi em ti hetchianna dingin gamkeu chu a la um ahi. Gamkeu, gamthip i ti pen chu thumatna kiti chu, thumatna kiti dik tak chu bang a hem ti hetchian theina dingin gamthip gamkeu chu a la um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Châng 3-na chun hitin a kigen a, Mihing hi an bep in a hing thei pua'n, Lalpa kam ah thu pawt taphot in a hing zaw hi ti la hun hetchian theina ding un, a ti. Mihing chu vaithum bep in hing pua'n tin ti a kilena le a um a, Pathian kam ah pat thu tin pawtte'n hing zaw nau ti hetna ding un a ti. Khawvel thil sum leh pai, nei leh gote haw ziang bep hi mihingte poimaw pen chu ahi puai. Pathian kam ah pat thu tin pawt kha a poimaw pen ahi zawi. Taksa ah le thagau ah le hinna ding ah chun zia chu a poimaw ahi ti chu hetchianna dingin gamthip gamkeu chu a la um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mihingte haw hin i pianthak masang ah chun an a um nâk leh, an a um nâk leh kihingna na ti ngaidan a la hi. Ahinla Khristian khat piangthak i hung hi nung ah chun zia bep chu ahi thei puai ti chu i hung he tau ahi. Piangthak masang ah chun an a um nâk leh, nêk leh châk ding a um nâk leh hun hi mai, kihingna na ti kha i ngaidan uh ahi. Hilele, zia hinna ding pen chuleh i nêk lût ah i val ah val khial ah thi thei hi nalai, khawvel hi nalai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Piangthak i hi nung ah chun zia an bep chu hilo ah, zia bep ah chu hin thei ahi puai. Pathian kam ah thu tin pawt, Pathian thu hi poimaw ahi. I Bible in thagau lam nawitui thiang bangma tawh hel lo chu dultha zing un ei ti pen kha poimaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thagau lam nawitui thiang bangma tawh hel lo, zia chu i poimaw ahi. An chu taksa i hin theina ding ahi. Pathian thu ah chun i thagau lam hâtna i nei theinau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ka gen sek a, an i nêk lo ahileh, mihingte'n an i nêk lo ahileh i hung chau a, i hung dam pua, ne lo teitei nalai hen thi theina ahi maw. Zia gual ma chun Bible i sim lo ua, pauchapnate haw i nei lo ua, Pathian thu kigente haw i ngaithâk zing lo ua ahi chun, thagau lam hinkhua ah chun chau ding i hiu, mi phalo ding i hiu. I ginchâk lo lai lai leh, maw, i ginchâk lo lam ah thil phalo kha le va bawl kha thei ding i hi. Bible i sim tam lo ah, pauchapnate i nei tam lo ah, Pathian thu kigente i ngaithâk tam lo ahi chun, chanchinpha gen nopna pen kha le hung chuai, hung chul intin, i lawipha, i insung mi, i chanau, i insak inthangte kiang ah chanchinpha gen nopna kha le hung bei ding ahi. Suapite haw, i Lalpa Jesu Khrista hepina ziak ah a thawn a thiamchansakna, ei tatna la hetchian ah, la kipâk ni ah kua kua kiang khan chanchinpha gen la nuam em? Ziate chu tuni'n la gen suak tam leh, la gen nailo a, zia gen nopna lungthim la nei pen kha tu hi la nei tâk lo ahi chun, la thagau lam hinkhua chun la khan ding bang tak in la khang puai. Thagau lam an la nêk ding gual in la ne pua, thagau lam ah la dam theina a tawm ahi tina hi mai ahi. Nang leh nang ki en a, nang leh nang kidong a. Thagau lam an phatak cha ne lo a, thagau lam ah dam theilote haw chun thagau lam ah mi veinatna kha a hung tawm sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. I phat ziak hilo, bang hem khat i bawl ziak hilo, Pathian hepina ziak liu liu ah thawn a thiamchang ah, gehen mei dil ah pat a hukdam hi vangam tung ding hi mai ta i hina. I chan ni, i het ni, i kipâkna, la kipâkna kha va gel kit ti. Zia ni lunggel kha tawh tuni la lunggel a kibang nalai na em? Suapite, eima chiat kian hitin. Tukum hotute'n kum thupi ding le a hung tel tau a, hilele, tun tak in zia lam kha i gen man pua. Hile zia chun kingaitua i ti. Nangma leh nangma kian inla, insak inthang lawi la, la lawi pha pen pen kha le, kum khawtuang gehen mei dil ah a nai a sai ti a um mai ding chu la hepi em? Pathian thu tawh i kinai zing lo ahi chun, gitlona'n ei nai intin, gitlona chu hung bawl kha tei tei ding la hi ti kha hetmil lo ding ahi. Israel mipite gamthip gamkeu Pathian a pui lai khan, mana khat ne lo leu chu chau intin uh maw. Mana khat ne lo leu chu chau intin uh, chia zo lo ding ahiu. Gamthip gamkeu ah khan thi den ding ahiu. Ahinla mana Pathian in a piak kha a neu a, tichun gamthip ah haksatnate haw zosia kha a thuak zo thei uh ahi ti i heu ahi. Haksatna tampi tak mai thuak ahiu maw. Zia gual ma chun i Khristian hinkhua ah hinle thagau lam an i nêk ding a poimaw. Bible simte haw, Pathian thu ngaithâkte haw i hapan lo ahi chun, Pathian in ei mangcha thei pua'n tin, ei u le hat theilo ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Lamsuk lamto tampi tak mai i zawt ding um ahi. Ei uh mi tawmchate i hiu ahi ziang leng le, ei lak ziang ah le lamsuk lamto ahiloleh haksa la pal theng ngai tampi um kha ding ahi. Ziate haw chu a um ding mawng ahi. Khawvel mihing ah um i hi ziak un, i mêlput dan uh a kibang pua, i hung khangdawnau a kibang pua, i me du uh a kibang pua, i an du nangawn uh le kibang lo ahi. Khenkhatte haw chu superfine ngen du, khenkhatte chu anchang thiang ngen du, khenkhatte chu a gum deu du, khenkhatte chu a pok deu du, khenkhatte chu a kâng du. Maw, kibang lo. Hilele, i Lalpa Jesu Khrista thisan a tat hi kihechian, vangam chia chiat ding hi, hilele kibang lo tampi tak mai. Ngaituana nangawn kibang lo ding tampi tak maite tawh khawsa khawmna lai, um khawmna lai ka hi. Ziak ah chun gamthip gam keu, ziate haw chun palto la hi, palto ka hi ti kihet a. Ziate haw chu i zaw theina ding ah chun mihing chu vaithum bep in hing pua'n tin, ahiloleh mihing hi an bep in hing thei pua'n tin, a ti pen kha thagau lam an, thagau lam hinna, thagau lam hâtna zaw kha poimaw zaw ahi ti i het theina dingin ziate haw, gam keute haw a lam ahi. Eimau vak kingaitua hitiu. Pathian thu bangtiang in la ngaina em? Pathian thu bang gual tiang in ngaina in la kihe em? Suapite, vak kingaitua tiam u. Pathian thu bang gual tiang in ngaina in la kihe em? Tulai in Pathian thu ka ngai sek a. Kei gen hile le ka ngai a, mi gen haw le ka ngai a. Ka ngai tam ahileh ka ngai nuam deu deu a, ka het be ding a tam deu deu a. Le ei un, mediate haw mangcha in le Pathian thu i gen u, YouTube haw vel ah hin Pathian thu a kigensate haw hi vêl khat khat bêk la ngai zo na ve. Ahiloleh zia thupi kha vêl ni ka ngai tai ti i um di, um lo mai thei. Khatvei la ngai ah khan la hesuak in, zia kigente kha poimawte haw kha la hinna'n la puakdaw ban a em leh? Suapite haw, media mangcha Pathian thu i gennau hi ei un le phatchuampi tiu ti ka doi ziak ka vak gen ahi. Eimau le phatchuampi tiu. A vêl in ngai hitiu. Thupi poimaw i sak diakte haw le ngai hitiu. A diak in khanglaite haw, khanglai lamte haw, nu leh pa neina laite haw'n ting ke, gawtmun lampi, ahiloleh meidil lampi ti thupi mang a i gen bang kha ngai kit kit dingin pha ka sa hi. I kisiam thak theina ding un maw, Pathian thu bang gual tiang in la ngaina em? Nangma kidong inla. Nisin in bungkâl bangzat a sim sek em? Bungkâl, ahiloleh châng bangzat, chângkâl bangzat a sim sek em? Pathian thu chângkâl bangzat a sim sek em? Ken Nunfel Bible a sim thei ta, a nau Zuzui tawh, Zuzui in a sim thei nai pua, Nunfel kiang in la lup ding phat leh la lup masang ah Bible bungkâl khat bêk la sim malam sek ding ahi ti ka gen piak a. I remind lo hileh chu sim lo le hi mai thei, a châng leh chu sim tho. A châng leh a nu'n a sim piak a, ngai unla ken hung sim ka ti a sim piak a, a ngaisak sek a. Poimaw ahi, a liante â dingin leh a neute â dingin le. Bung bangzat, bungkâl bangzat, ahiloleh chângkâl bangzat la sim sek em ni khat in? Suapite, ni khat a Bible phet kha lote i hi chun le, pan thak i tiu, pan la thak i tiu. Gamthip gam keu ah chun mana ne lo leu thi ding eu kha. I Khristian hinkhua ah hin Pathian thute haw bang gual in i ngaina vem, bangzat i sim sek ua em, i ne sek ua em ti chu eima chiat kian hitin, i thagau lam hinkhua a buai umnate haw a um ahi chun, ziate haw chu i bawl tâk lo ziak, i sim lo ziak, i simte haw i zui lo ziak le hi kha thei ahi. Pathian thu kigente haw bangzat le he zing sek em? Ahiloleh la hinkhua hin Pathian thu bangzat la mang sek em? Kiti nalai le hin ma. Suapite haw, Pathian thu mat di lam lam le ka ngaitua kha puai. Zing i thaw leh kibuai. Zia la buaina kha nangma ti dan ah la bawl ahileh buai sêm sêm in la tin, Pathian hung kawm inlang Pathian ti dan in bawl le chin la buaina kha veng deu in a, ka ti ngam ahi. Ka buai talua, ka pauchap man pua ti mi um ahi. Ahinla, Pathian thu ah, Pathian lam ah mi minthangte haw chu, dakkâl 1 pauchap sekte haw chu a buai u ahileh dakkâl 2 a pauchap sek uh ahi a tiu chu. A buai zawk sem ahileh dakkâl 3. Zia chun a buainateu sukden in a um zawi ti kha mi thupite umchan ahi ti i hetmil lo in ahi. Eihaw bang gual in i pang em? A palina dingin leh tawpna dingin, bang ziak ah gamthip gamkeu hi um a hem i ti ahileh, Pathian in ei veng zing in ei pui zing ahi ti hetna dingin gamthip gamkeu hi a la umsak ahi. Tuni'n nang leh kei le gamthip gamkeu haksatna bangzat tuak zing leng le, Pathian in ei nusia puai, ei veng zing ahi, ei umpi zing ahi ti i het ding ahi. Israel chate haw ngaitua leu chin, kum 40 sung Israelte sil le chên chu bang a ti e? Telgam ta a kiti a, se lo ahi. Kengtawteu le a keng uh le puak lo a ti chu maw. A vung diak puai, a puak le keng uh le a vung diak puai a ti chu. Kum 40 sung vâkvai, gamthip gamkeu ah Pathian a pui zing. Ahi vang ah a nik a puanteu le se lo, a keng uh le vung diak lo. La ngaitua kha ngai diam ka he pua, thupi ma ma zing ahi. Zia chu etsak chu bang ahi em? Pathian in a umpi zing in a veng zing ahi ti hetna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, thupi hilo maw? Kum 40 sung nik leh puan se lo, kengtaw haw le se lo kiti chu lamdang thoi maw? Ngaitua leu chun lamdang ma ma hi. Bangtidan hi thei ahi diam a ti le hin, zia thilmak ahi maw, thilmak ahi. Zia thilmak chu bang ahi em i ti leh, Pathian in a panpi hi ti hetna ahi. Pathian in ei panpi ahi chun thilmak ei ah chun a tung ahi ti het thei, mu thei dingin a um ngal ahi. Zia bep chu hilo in, a sat bêk sep tak leh Pathian in sûm dingin ma a pui piak a, zan a khua thim ah a vot bêk sep tak leh amau sulum ding leh a thim salvâk dingin meikuang in a pui zel. Maw, a lamdang maw? Gamthip gamkeu kiti chu sûn leh sa talo ziang, nisa sa ma ma zing ahi ziak ah chun, zia nisa nuai ah chu vengbit dingin Pathian in sûm dingin a pui a. Nisa nuai ah na i sêm ah, sûm tamlo cha hung kikholkhawm in, zia chun a hung kitawl a, nisa ei tom kha lei vak lei le nuam kisa ma ma zing ahi chu maw. Nasêm kha lo gam lak ah, lo lai ah nasêm kha lo i hiu leh chu he puai ding u, a sêm khate'n chu he ma ma ding. Sûm chu i vak et leh tawmchai chu hile le, tawmchai hile a vak lia cha kha a nop dan dan chu nop. Gen ni bei a nop a ta. Israel chate chu Pathian in zia gual chun a pui a. Zia gamthip gamkeu kiti chu zan phat leh hui hat vot ma ma zing ahi ziak ah chun, zia votsa chu thi thei khop ah vot ahina ah chun Pathian in amau sulumtu ding leh thim lak ah salvâk dingin meikuang in a pui zel a. A mak hi maw? Pathian in thilmak lopi tak mai amau chun a bawl ahi. Pathian in nang leh kei ei pui dante haw le en leu hin, gen ding tampi nei hitiu. Zingkâl sin leh Israel chate chu Pathian in manna van ah kipat in a zuksak a kiti chu maw, van ah pat in a zuksak, a nêk ding un manna a pia. Sa du leh sa a pia. Gamthip gamkeu ah chu tui le luang lo, guam le um lo ahi hile, a dang uh hung châk ahi chun mak tak mai in suangpite ah chun a tui dawn ding uh le a pia ahi. A mak hilo. Suangpi ah tui hung pawt mai, suangpi ah tui kipia kiti chu thupi talua, mak talua. Pathian mapui ahi ti lo theilo ahi. Pathian puina hetchianna ahi ti i gen ngam ahi. Suapite haw, zia gamthip gamkeu chu bang ziak a um a hem ti i hechian tau ahi. Tuni nang leh kei zia gual gamthip gamkeu i zawt lai, khawvel ei hin theina ding ua poimawte haw, mu thei ate, mu theilo ate, Pathian in kiningting tak in ei piak dante haw, Ngaitua hi le, haksa genthei thuak ah i kigel lai le, Pathian in ei nusia lo, ei pui zing ahi ti i het ding doi um ma ma zing ahi. Tun tâk ah i zil lai chu bangziak ah gamthip gamkeu hi um a hem ti ahi. Khatna ding ah chun i kingainiam theina ding uh, maw, i kingainiam theina ding uh ti chu, Pathian in i lungthim uh a het a, eimau le Pathian âng ah i kingainiam theina ding un ahi ti i gen a. A panina ding ah chun ama thu i mat theina ding un a umsak ahi kit a. A palina ding ah chun, a pathumna ding ah chun, mihing hi an bep ah hing hilo ahi, Pathian kam ah thutin pawtte hing kizaw ahi ti i zil kit a. A palina ding ah chun, Pathian in ei veng in ei mapui zing ahi ti hetna dingin a la um hi zaw ahi ti i mu. Tuni tâk hun ah hin eimau le ziate kipat hi kingainiam dan, tu sâng ah kingainiam zawk dan kizil hi tan uh. Chuleh Pathian thu mat ding chu eima'n hechian lo le le Pathian thu ahi nak leh mat mai dan kha kizil hitin. Chuleh Pathian hepina a lopi dante haw kigeldok thak hitin. Pathian in ei veng in ei umpi zing ahi, ei thasuak ngailo, ei nusia ngailo ahi ti i het a, lungmuanna i nei ding doi um ahi. Khristian hinkhua gamthip gamkeu la zot ding, la palto, a palto zing lai, a pal ding tampi tak mai um hiti. Ziate haw chu tuni tâk zil lai kipat ah pal zotu, Pathian min lopi sulangtu i hi theina ding un, a thu tawmchai genthâkte haw chu chan ding chiat un Pa'n ei malsawm piak ta inla, i chan chun gen ing ke, kipak e.